دوردشن كندري لجيتة جنون ريجيم زسنا لانجع سمالا جولو تان تني درين ريجيم نا يانغ لانشيل غسو جن كسوك نا تان تني غنتو سين نامزال لب يانغ إنا غنتو سين نامزين نا تني نا تان سليم شيك كاو ما مينشان يوت كاو نا تان تني آيسوكي جوت تني إنا آيسوكي وكيتنا تني نا تان لدرس جنون ما مانبوجي سات يانغ نا تي لدرس ما سات تني نا زمبولين غانتو نا تني نا تي لدرس مين بو غانجوت تني إنا سالبا تان ديل تني يانغ سالبا جيك تني كاو تني تني كون ديسكي تان موجود سنو كون تني جاهر ما سات تني غاتا جكسن ال داني كات تني كون دندور ما نام فيك سات تني تين يان تني غاتا تني كون جنستا هم نام نام سات تين ثانية سات مين غاتا ديسكي تان مدرين تجيل مار غاسو جين جلي جلي تني دسا كي تني غاتا تني غاتا يان غنتو سين نامزال لب هلا لي إما نامزين نام كوا تني يان غنا كاوكشي زك زك لي كاوكشي غنا غلا تني غزوك زات تي زات من زات من فلا تني غنا ثومام زك لا كاوكشي مولين إنا يان جنو كازم جين غاتا إنا توس دكاسا ثومام سانغلا تكجي شيء غاي زك ديجري منا سكاب سالتشلا تني غاي كازوك شي غاي غول غان لفالا ستارتينج جوز هلا لي هوكي كيتنا غاي اغيوس كورم نتن كي بومو هوكي سام غزر كان والا لي كاو كيتنا غاي ماستينج جيغ نيباتا سون جا بوتا غون سيا تين تين غاي خون لا تاس تي تين كولي كولا خون لا لاد مو چوس تي تين تي غاي ستي جي شروع چوس بنال لي جاب كي تي كمپير چوس تي دخسا كمپير چونا دان دي چون مالا كي دوك سمر غيا لي جازنا غاي غوني تپي شي اكسپلور چوس پاسان هوكي كوك شي دو كازو استيانو چي چي اكويپمنتس گو سانو چي سما غاي تپي شي ثوب پاسان تين غاي تيو دخس دان بي غاي تيو کوشش چات كي تيو ما اكسپلور مطلب تو نا ما ما سما ايو ناي فلاي جو جسي كوشي شوستني علي تني كازوك نيران تني غتا جكسن ال داني كات نيان دندور ما مونت نيران سي ازتن تن هلا لي نيران تني ثونغم سس كلا كازوك شمولين كسا تا اكسبيرينس بوزنا دخسن يزر كان تصلا يا لي نال نايا خاص نان جوس متن كي بومون هوكي سي نان زر كان بويا لي نايا سي سبيد سكيتينغ نان فيجر سكيتينغ جات بين تني دخسا نايا 2016 ني فلا نايا غوني انترناشونال سيتش شروع چوس بني علي تني تني فلا نايا تبيشي اكسبيرينس کی کزو ہاکی سے جنو جیسے دخسنگ تا لے دکھ سے گتا انٹرنیشنل سائز آئس رنگ بالکل میں تن والا لے دخسنگ تا پونڈ فروزن پونڈ کا گتا اسٹریس تن والا کا کہ تم پونڈ ہاکی ہم زد گیا لے تین گتا تیو اسٹریس پاسنگ تیو اسٹریس ٹیسٹنگ نے گجا انٹرنیشنل جک سے اچھا چنگیا پو تے وی رنگ نہ ایٹموسفیئر نہ چیز ہم بالکل ڈیفرنٹ ہوں گلا لے کمپیئر ٹو پونڈ ہاکی اٹس ویری ڈیفرنٹ حال لے چزن تو انڈور سنگ پاسنگ کا کہ تن گیا ایکسپیرینس چھ سے موقع تھو تے تیو چا چنگیا پو تے گیا لوکس تے جب گیا اکل سے چنگیا پو تیو ایکسپیرینس وہ بالکل الگ چیز دک پین تے ngaya lok se cha pungai sam ki agar le chuk shang ata hala le chazna e ice hockey ke tan winter olympic sport chigino tene te songs pa sang ngai sam ki agar ngata le chuk shi agar indoor ice hockey ring jig dubna te ma phan po jig duk sam le pasale tene ma tan tan mulat jas tene kazuk nira molkan nang jin tene ina ngata tene jik sing jita no lo wal lo ngata tene yang junu ma mang po jigina thus du khala le tene ta cups score la kazuk shi molin ina salyam tan del tengira daksa ngai stas te khete nang chugu gun ma mang po enthusiasm du gale chazna sport po تنا غتا جسے غتا لے نا تو نو گون بو ما ٹم مو سنگ پاسا 3 منتھس بریک چی تھوک دگال لے کاوینا چو گونا یم سپورٹ چو چسے لا میت پاسا تے فیلا آئس ہاکی او کھیتے نو ما دیمو جک سورا تک دکھونا چو چس پویا لے تے نے تے فیلا ngan la ma yun ji chot pin daksa ma participate chur gale teni nga ta even as cups wa ma gyal aduk samar ja se nga ya daksa asian level ji ka championship nga participate chos tun gale teni te even opportunity ang ma gyal aduk samar te fela dang de chu gun ma enthusiasm do khon sama yong do literally ale khone ki part sport po take up choru not even girls boys ang jikshe enthusiasm choru gale tene ngai foundation ji got ka khite nang ladak women ice hockey foundation jete te ngai rang pomo gune ngai gune ming nang ta jese puta un scap se nasta na pomo gun chabi shigya balus kan chuk shikthong du gale tene te fela ngai gune pomo gune chance tang ches fela ngai gune camp ram shula diale tene dak sangai ote camp on going yotle tene ta ngal lang tang tene jammu khachu le goit pinala le yang tene ngata dasa tene ladas ko ujung nasde gyur testing ne mixal chuste tene ina salyam spina tene yang khat kazuk shik zik zik ngira kasa demba nang khat ta ma mang po yong se odiale cha jena goma nge jishkan chuk sangai rink bilkul met pinale dak sangi ja zik dindo ika indias ice hockey rings and dubin yot tene ngai really hope chat ki ote rink po gyoksan ang gyoksa dubin yale goma ta zirin duat pin halale ngai chun jenan phala ote rink bo dubanok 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 but mane dubche shik ma but daksa khite nang ngai thong duk tapi shigale ta progress chala thong duk avena ngai sports secretary jese ravindra sir le ot khone ngai jixis help choruk and even lg sir ngai jixis help chor gale te phala i think in future jixis gala chongle
officials na yung ina ice hockey dandur kazu kazu ring ngay talik zachin dakhsa tanga camp total in total nga ya time limit wo nyun jumane met song chaza na nga nga rang players ik song spasang ya lenga ya chi thang manage chu chasa pi shik sport haru gale te fela nga minimum jik borat coaching bo nga talo sif miss mane ma bora yo dale chik chinga ile all changtha already chu sa ten chik chinga ile chu spin yale ten next po nga hopefully darung short met baden nga hockey tournament jik organize chu chen yale ten त्यो ngai agar ngin na त्यो ngai in future ngi jar guna six lat six just lat for in tene this ki tang mule kazu ngirang tene gyar mat sat tene jixte nel dane ka tene ngira yang ina tsok se ai sok ki tang del te tene yang nga dandur ma mang pek sta za salale ngira kazu shin mole na te gune thongam jun sabik mol na le ka kazu chirga le yul ja ngira shkyo te tene yang chi chi rik six chi chi rik yang sumar globes ka sa de manang zina yale first nga ya gumata se locally se at pinyale locally se ka na pond hockey set pe nyale testing ne 2016 ne nga like we got very lucky ki ice hockey association of india nga first nga tournament la khe se ale ka ok tarang chinese type in pin te nite ka nga first tournament la cha jena nga ya dimba na ngeja guna din mishes nga ya gun goal 20-0, 26-0, 30-0 zete tuk shikshat pinyale. Baar bostana. But then testing ne ngaya, thampong asong yale ki acha ngaya 36 goals zoste yong stanga te chong micho zirkanbo. In fact ngaya teo ma spuspa tang sa lale tanga ya iwe sang better chong inche rak zirkanbo. Malab jo shikyong sangme na yale ngaya ngarang chiko man pa sangme na jo shikyong ski iwe sang better chong zizte. Tene testing ne ngaya 2017 na ngaya guna training tanga khes yale tene teo Kyrgyzstan na inpin tene teo ngaya sirif 2 weeks of training like hardly 15 days yo tin sale. Teo ngaya Kyrgyzstan na khes tene teo international size ice ring dukpinte ka yale ice hockey association ni through ngaya te ka khes ne te ka khera chingyam po ngaya sirif hafta ni se training thop tene ngaya foreigner coach go tin alexis zerkanjik tene ko yong ste ko volunteer sho ste ko ngaya lab se ale tene te to jobs this thing ne 2017 ngaya first international win chos pin yale te ngaya against we beat two countries ngaya seven countries nang ne seventh fourth position ikayot pin yale tene te ngaya improvements of shikthong cha dena sirif hafta ni training chos tene ngaya ra imagine chos yale ki throughout agar ngaya training shikthop pina we could have won the gold but this thing nang tene ngaya tene ngaya 2018 na ngaya yang participate chos pin yale tene 2019 na ngaya unfortunately cha magen cha jana covid ejaste tene ngaya to yang setback chik song ngaya fele yale tene but then still we keep on malang ngaya training chuen duks pin yale 2019 na ngaya cha magen tene tuji train chuen duks pasang testing ne dang recently ngaya 2000 zuge na ina march na ngaya zo song spin dubai uae song spin yale to ngaya tournament jina song spin tene te na ngaya represent chos pin yang india team represent chos te cha chinga po tene ngaya te time na ngaya silver medal thob yale tene te sangal lang ngaya bronze medal thob tene yale asian level e ka tene te un ngaya fe achievements of shik thor yale ta thukshe che diski dang mole tene dini degree mina tene ngira ina sal tang del te tene yang ma jipsal mala zat scabs gun score la thukshe che dini degree mina thukshe spa yang yongche chane tu se fe tene ngira tashis delegation jile Oh,
Just one more chance, I'm sure.
Tanu si chizer nam simla zoshan niru.